ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agluto kanto iti kanon dagiti agmula iti bangkag. Manumanen a tao ti ilutuan, nanang. Saan ko nga mo no manudang umay agmula? Umay kanto bangyag iti danom, ang mga nuada makainom. Day tamanen umay mamalon iti danong. Anya nga rod ngay, sikat yadda dito'y balay, iso as sikat ti mamalon. Hay, nagrigat ti biyag ti balasang iti away. Agluto iti kanan ti agmula, mamalon iti nagtrabaho iti bangkag, aglaba iti karayan. Apay akas ta ti saom, anya ti kayat mo. Ha, nagmadi ti biyag dito'y away. Kayat ko ti mapan iti syudad. Syudad kunam. Di ka di mabutang iti ibagbagada nga adda kanu soldado kan rebelde iti syudad. Italaan siguro, ngam awan tunday tananang. Kunak masyakla ang taglaba dito'y karayan. Anda kamit gayam dito'y karayan nga aglablaba, Melba. Nasapaak, tanapudot ti agsampay no nangaton di init. Di ka di masikuran itibiyag dito'y away? Apoy ko mga masikurana. Dito'y taan na yanak. Dito'y tamat ngagnad. Di mo di kayat ti mapanmat ijay syudad? Intag trabaho ijay. Barang adda makasirpat kada taga syudad. Ha? Kayat mo asawan? Agbirok ka iti mga sawakan ka ijay syudad? Saan matkit di? Ngam no adda mailawan at taga syudad. Apay kat tinasaan ngay. Ado ka numot ti rebelde ita iti syudad. Iso ngay madumot ti soldado. Anya kung matikabutan mo. Soldado kan rebelde ti agrinupa. Saan ada tayo? Oh, nakaumay ka mat friend. Anya ka diti may paiko kan ka. Awisan ka, tamapantay jay syudad. Syudad? Anya ko mati aramidan ta ijay. Inta ang birok iti trabaho na. Nagmaditagyan dito'y away. Apay ko maamadi ako nam. Narigat iti syudad. Gatangam amin. Nagbasik asilid. Nagnina ti abang. Ngam no da trabaho na. Agsweldo na. Ngam dito'y awan sweldo na. Agpanunutakpay. Kan agpakadakpay kadagiti dadakkel ko no anya ti kunada. Ipalawag mo kadakwada nga agsweldo ka no addan trabaho na ijay. Apay nga gimimpaki ka. Saan ka pinalubusan? Taado ka no timbakan ligid nga da ijay syudad. Nanang, may saak a sibilyan. Didak an-anuan dagiti rebelde wenno soldado. Natangken na talaga ti ulom. Kasano no kasla ijay maraway nga da mapasama ka rin nupak. No addaman mapasamak arinupak, agawidak dito'y nanang. Apay mo't anagsadot ka dito'y away. Kasla saan ka taga-away? Kay kayat ko ijay syudad, nanang. Mano atawan anagyanak dito'y away. Dito'y away, uray awan kwartam, agbiag ka, tado ti maala, abulong amadengdang. Ijay syudad ngay, ada ka dilibre jay. Hello, friend. Nakaawag ka mat. Nakaimpake akon. Si Kangay. Madamapay lang ang timpake. Nagsapa ka matten. Una, tapno masapa ta makadanon ijay syudad. Barang addapay ijay di amamu. Pumanaw nga minan. Kat sublaten ta kisilid nga abangan na. Naawan masarakan ta at trabaho ta ijay. Agawid akmat lang dito'y away. Saan ta nga agawid adagos? Awan pa panan na, no di makasaraktan tumat lang iti trabaho na. Ay, noon niya launay nga minti pangayatam iti syudad. Ay, nauma ako dito'y away. Barang makasarakak iti pagswertyan ijay syudad. Kas kumaitian niya. Barang adda makasirpat kanyak at taga syudad. Ha? Nga ta? Dito'y kalye lapu-lapu tinakakitaan da iti rebelde. Isong agandad kayo. Yes, sir. Adda kami akanayon iti likodan nyo. Bantayan tayo dagiti namnamaan tayo asarkan kan paglamanganda. Yes, sir. Kaslawan manan ni Diego. Napananda ka di manan.
Awan mat nga kweso, sir. Ang mga no si Miyasi, idi munag tayo dito'y kali lapo-lapo. Nagloko na, Diego. Nabayag akayat na ti agbalin a platoon leader. Ngam di namat saysayaatan ti aramid na. Bayan niyo, sir. At danto inton madamdama dayjay. At datan dito'y syudad. Inta ijay kalya lapo-lapo. Ijay ti boarding house ti gayim ko. Sigurado ka di nga da bakante ijay? Pumanaw di gayim ko, taagawid ijay lugar da. Mabakan dyan ka no ti silad na. Inta nga rudan, ang mga no da makauna. Binilin ko di gayim ko, at timang sublat iti silad na. Amamom ka di ti landlady? Nakita, hindi na panak pimasyar iti na minsan iti gayim ko. Ay, nasayaat nga rod no kasta. Napanan ka di balasang mo, kantigayim na abalasang. Mapanda ka no agbirok iti trabaho da ijay syudad. Di da ka di mabuteng ang mapan ijay syudad. Saan ka di anagulo itan ijay? Day tati imbaga ti kabagyak nga adda ijay syudad. Linapdak ngam dinak matintaltalag. Agbirok ka no iti napintas agasat na ijay syudad. Ay, ang mga no imbis amayat agasat, ngam gasat amalas ti masapulan na ijay. Kaduan na ti agtutubo ang maisagmak ijay. Saan kumamat Takasimat ti anak ko. Mapan ka kadimat ijay? Una, ngam apagbiitak laan. Saan ka di alinapdam ti anak mo ako nam? Wen nga road. Ngam impapilit na ba't tinagpasyudad? Ay, kaduan na ngamin amang ipapilit iti kaykayat na kat maisagmak. Nakapanaw ka din tigayam ko, nana? Kapampanaw na, tagdardaras ka now. Da kayo ka ditimbaga na sumublat iti pinanawan na silid. Wan, nana. Nagtulag kami ngamin ano pumanaw. Da kami itigayam ko ti sumukat. Sige balasang ko. Ingkay kitaan ng ti silid do kayat yo. Nakita ko, nana. Taimayak idi adapay tigayam ko. Kasta ka de. Malaing kayo nga rudan. Taitarimaan yun dagiti gargarot yo ijay. Agyaman kami, nana. O sige, ing kami nga rudan. Ay, mabit man laang balasang ko. Estudyante kayo ka de. Saan, nana? Agbirok kami iti trabaho mi. Ay, husto. Agbirbirok di kabsat ko iti servidora iti restaurant na. At dapay catering service na. Agpaiso ka di, nana? Sa dino abanda? Iti pungto daytoy akalye. Ada ka iluklokat a restaurant ijay. Sige, idisuta pa'y dagiti gargarot ta. Tayin takitaan di bagbagatilan lady. Ang mga nod na makauna. Sige, ibati tangarudan. Tamapanta iti imbaga ni nana si Lina. Si Lina gayam tinagan tilan lady ta. Nagsingpot samatan niya. Kastamad ti ko na tigayim ko. Nalakakano akasarsarita. Sapay ko mga ron. Tadapay bakante iti bagbagana a restaurant. Sapay ko ma, tamaswertyan ta. Sapay ti kakaiso na akwartata. Kat intad na akas pauna iti boarding house. Imbagket di ta saan unay anangin na ti sinublat ta asilad ti gayam mo. Oh, Diego. Ti matladawan ti asawam tikit kita am dita cellphone mo. No, da makita ka kayong ingas na iti destino tayo. Saan ko apakawanin? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Anya ko matibasol na, ta saan mo apakawanan ako nam? Tiket ko asawan, masapol nga aglabas iti dakulap ko. Babaiyem? Anya pa yung masapol nga iparanod ti kinataar. Saan kumamat akasta, Diego? Maasi kamat kadag iti babae. Ubing ka ba ngem nagadun ti putot mo, apanay inauna. Sana bali tay malada kanya kanataar. Ngem ti saludsod. Amin da kadi, kat ik-ikam iti sustento? Ako Jakmat na mo, ti ayanda. Iso nga oray ambisyon mo ti agbalin a platoon leader. Day ta ugalim ti manglaplaped. Ha? Naimbaglaan yan. Tawan ti agreklamo kadag iti higher ups tayo.
day ka restaurant. Imbag lakit din ta nakastrukta ka servidora. Agawaan ta ti mangpunas kadagiti lamisaan. Madamdama, ado kano ti umay mangan ditoy. Ada kano pa'y soldado maumay mangan ditoy. Dakkel ka na ti sweldo ti soldado. Apay ko mano dakkel. Nariga ti biyag ti soldado. Kasla nakakali ti may saasaka na. Ngam, numaawanan gasat. Dakkel ti maala ti pamilya na. Ay, no siya, jak kayat ti mabalo adagos. Ngam no iso ti gasat. Awan mabalin. Ay, ada ko masoldado ang mailawan kanya. Ay, awan lat di mo sasawan. Daytan, ti kunada arupat kwarta. Uray anya ditan, basta adda magimulak no siya. Adda ma ito da break. Mabalin niyo ti Romual. Nga magsubli kayo mitla adagos dito kampo. Day tati ka na yung uray mi, sir. Namsaan kayong agkampante. Agreedam kayo latta. Tadi tayo amu dagiti kabusor. Tigagdanak, sir. Kanayon kami nakasagana. Sana basta agpasyar ti aramidin nyo. Agsipot kayo, kadagiti nakadidilaw titignay na. Wen, sir. Idaulwak dagiti kakadwak. Tigagdanak. Uy, makitam ka di dagiti umunod. Soldado man. Wen nga ron, nagtagi armas da. Manganda nga ta? Alangan mo may dalangag tugang. Asit gak man ginata. Damagak no anya ti order da. Sige, tamapanak mo't iti ayan dagiti daduma. No manganda amin. Medyo ado ti serbian tayo. O di nasaya at tapno ado ti customer tayo. Makitam ka diti umasite kabalasang dito ehentara. Saan? Wow, nagpintas. Kurso na halat. Pre, puwera ti kayong ingas ni bakat ko, ha? Saan ka di ngayong bagak? Ano kayong ingas ni bakat ko? Saan po apakawanan? Ipabusoy mon kanyak. Tadamat na asawang. Agaram tado, ha? Kutno sino ti kayat nakadata? Iso tinaswerte. Apay ngamin nga agaram kapaylain. Katadda na asawang. Di ka nagdamag. Adetan. Sir, at ti menubok. Oh! Dahito iti order ko. Ading anapintas. Da kayo, sir. Anyaman ti order yun. Agpada kami langan iti order, miss. Okay, sir. Sige nga, Rod. Ano sa nyo ba si ti Aguray, ha? Ay, kaingas laon ay ti asawak. Nagpintas. Kasyam kumamot day ta babae. Saan mo kumanga inayon kadagiti pinagsangit mon? Ipasigurado kan ka. Agtinagday ta babay kadagiti dakulap ko. Apay asabali ti isang mo. Nataradi may sa asoldado. Di ka sa umitay? Medyo nataangan mo. Amangan o da asawa na. Sigurado nga ado ti kwarta na day, Jay. Uri ado ti kwartana, no adda asawa na. Masapul nga agpraktikal tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta adda kwartana? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Taklay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta si madot ni Nicole iti trabaho iti away. Inawis na ni Melba agayim na, kat napanda iti syudad. Nakastrak da nga ron aka servidora iti restaurant.
Iti sa bali abangir, babaero ni Diego a soldado, idinto tanasingpat ni Cristobal. Nairana at inaidistinwan da asyudad, kat iti matla lugar a pagtrab-trabahuan da Nicole kan Melba. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sigurado nga ado ti kwartana dayjay. Uray ado ti kwartana, no addamat asawa na. Masapol nga ag-practical tayo ita. Ha? Kayat mo ti agbalin akabit basta da kwartana? No isa ti pakaginawaan iti rigat. Ngam saan kayo matunay ang marigrigat Tadamat daga agam-gamulwan nyo. Ay, nagrigat trabaho iti daga. Diyak maanusan. Ngam saan anasaya at nga agbalin ka akabit ti adda asawa na. Ay, nagadud itang akabit. Ngam basol dayta, tamay kaniwas iti lintag ti tao, kan lintag ti Diyos. Mabalin ka di man na narumwar kami, sir. Nurumwar kayo, saan apasyar ti makagapo. Ingkay agwanawan iti ayan ti pagserkan nga aggapo iti ruwar. Wen, sir. Saan na pali? Awan pa'y awag dagiti kakadwa iti ruwar. Masapul nga addalat takadwa ti tunggal maysa kada kayo. Awan ti agmay maysa, tagitay ammo ti mapasamak. Yes, sir. Awan unay ti umadayo. Masapul nga adda kayo, iti na ituding nga oras, nga kaaddayo ditoy. Uy, adamanin tinatar a soldado. Asit gak adapos. Hoy, saan mo matunay ng ipadlaw magagaran ka nung makita mo umay dito'y restaurant? Inak matladamagan no anya ti order na. Nung madlaw matunay, agdardaras ka magsabat. Awan dakis na, friend. Amo matan ti ambisyon ko. Ti agbalin at taga-syudad. Kasano no saan at taga-syudad day ta soldado. Kantay ko nakon, amangan no da asawa na. No adda asawa, adamat mistress. Ay, saan anasaya ati agbalin a mistress? Ikagumaak ti agbalin anasaya at a mistress. Tapno siyak to, ti kay-kayat na. Ha? Mapanag iti syudad. Kaya't mo kadi mo ti sumurot kanyak. Anya ka di ti aramidam ijay syudad. At dalamapan ko gatangan. Nalaklakang amin ijay, ngam di taile. Kas lamapan matlaang at ajay ngay pagplitem. Ngam makapasyarak mat ijay. Di mo ka di mapankitaan ti anak mo. Mapanak to no da kwartak. Awan pa'y ngamin kwartak ita. Sa dino ka di abanda ti ayan ti boarding house da aya. Ijay kano kalye lapo-lapo. Jak pa'y napnapan ijay. Ijay mo't abanda ti ayan ti kabagyak. Kasta ka ne. Sarong karak to ti anak ko. Inton adda kwartak. Talaga ka ding ipaypaysum nga arman ni Nicole as servidora? Mangkita kan iti sa baling armam. Para kanyang lang ni Nicole. Saan ko man, bro? Kaasimot ni Nicole, kanti asawam. Apay kumakaasi da. Nagasat na kid niya mairanod da iti kinataar ko. Ngam adun ababa iti naglabas kan ka. Nalipatam sa matan. Adda batong balan iti dakulap ko no maipapan iti babae. Bro, para kanya kumalaangan ni Nicole. Di mo kadi madlaw na ragsak ni Nicole no makita nak. Sigurado akayat nak dayjay, bro. Ang mga si kugamanan, sa mo panawan. Saan siguro itan? Asawak to no adda tayo dito eh. Asawak mat ni Aida, into nagsubli tayo di lugar tayo. Kidawak man balasang ko, ano ada sa nga iliyo. Dito'y kumasalas, ti pang sa nga ilian yo. Ay, wana na. Matungpal ti pagayatan nyo. Ay, nasaya at nukasta. Nakita ngamin ni Nicole ang nagpastrot iti sa nga ili na iti silidyo. Sapay soldado. Ibagat to day takan kwa na, nana. Saan abale, do kabagyan nyo. Ngam do saan yung am-am mo, narigatan. Di tay amo, noan niya ti adda iti panunot da. Pudnot ako na yun, nana.
Kan saan nga amin a soldado kat nasaya at ti kababalinda. Huwag balasang ko. Iso asaan kayo nga agtalag adagos kadakwada. Imbaga ni Nana Selena, nga ijay kanusalas ti pangawatam iti sangaili. Kaya't nasawan, bantayan na kami iti sangaili. Di na kayo mat siguro bantayan. Nga may mayat ngamin nga agpayso, no iti salas ti pang sangailyam, saan nga iti silidta. Istrikto ka bakit? Saan ka din nga imbaga di agnagan iti Chris nga umay nakapasyaran? Wan, ngam imbagak asan. Ni Diego ti kayat ko, natataer. Ngam, kasla na singsingpot mo ti panagkitak ni Chris. Ngam nalaad mat nga rod, saan ko ang kurso nada? Ngam, nasingsingpot. Saan apres ko akas ka ni Diego? Aday bagakan ka. Ket pangasim, taidanon mo kini Nicole. Anya ka di dayjay. Apay asaan asikat ti mangibaga. Kanayon mat ama kauna ngamin ni Diego, no umay kami ditoy. O sige, ibagam ta dum nga gak. Kat idanon konto kan kuana, inton makaawid kamin iti dagus mi. Ibagam, asaan ko mga aglawan kini Diego? Adun ti putot ni Diego. Panay inauna. Kuna, kunket. Ngam, adda ka di legal nga asawa na? Adda. Aida tinagan na. Addan putot na kini Aida. Puwera dagiti putot na, iti agduduma babae, iti amin apakay distinwan mi. Nataer ngamin ket, iso nga ado ti maayayo kan kuana. Ngam saan nga amin anataer, ket makaayayo ti ugali na. Husto takunam, addamot na laad, amayat ti ugali na. Agpaysupay la ti atap ko, nga adda asawa dayjay a Diego. Nakaamamat. Pamadakis dala siguro. Ay da kano nga rod tinagan ti asawa na. Ada kano putot na. Puwera pa'y dagiti putot na kadagiti nagduduma a babae. Damagag tuman kan kuana. Masiguradok asaan apud no dagit na. Sakbay apa isagmak ka, siguraduan pa'y ti amin. Ang mga no agpay sumot ti impadamag da kanyak. Aramidak mat ti amin. Tapno siyak ti pangipaayan na iti amin nga atensyon na. Lipatam kit din, tagdan asawa na. Sayangan ano lipatak? Ay ayatat ni Diego, friend. Kaya't mo asawan? Sinong bata mo? Saan pa'y matkit ni? Ngam awan papanan na, no di kasta. Oh, apay analiday ka. Ada ka di parikot, Chris? Indanon mo ka ditimbagakkan ka. Wan. Saan mo't amamati ni Nicole? Kaawatan, nga agayat iti babaero agayem ko. Pag ko naamat nga agayat? No ti tao, kat di na makita ti madi nga aramid ti ay ayatan na. Kaawatan abulag daytoy, gapukan ayat. Bayam, padasak abagbagaan ti gayam ko. Tapno saan ang maisagmak. Ti dumag iti pamagbaga, nasaya ti pagbanagan na. Kasano nga rod no di natong palang ti pamagbaga? Agbabawin to, ngem naladawan ti amin. Anya ti makong namita, bro. Masigurado kasumbatan na ko ni Nicole. Ay, addaman nga rod pagsangita mo. Inton mayalis tayo ti destino. Kas kaman lang ng panawan iti murang mo. Unay katamang panawan iti mo rin. Ala, saan ka nga agliday? At umat dita ti babae, ha? Nasingpat matkit din ni Melba. Kan napintas. Ay, katarma mo na, bro. Budi ka pa'y laggo na, iraman kon. Nalabas ka, Met. Apay nalabas ako na. Ibagbagak nga rodin nga gunay kan. No makita ti sa bali akadwa tayo. Ay sus, unaanda ka na. Naama, kan nasingpat ni Melba. Agreedam tayo. Ada nakalap ti intelligence, nga da kanu nalimod a grupo dagiti rebelde. Anya ti kayat dagita rebelde. Bumban tayo sagat ida na, sir. Narigat mat abumbaan tayo latayda. Taado ti mairaman na sibilyan. At sagana tayo, no adda madlaw tayo ang nagtagi armas, siputan tayo ida.
Ay, hindi tayo man nga ro din makadiskarte de balasang mo kastoy. Agsipsipot tayo man yan iti kabusor. Dahil tati nakaibaunan tayo dito eh. Saan ka tati dumeskarte iti balasan? Ni Sir Man, pasit namin na kita. Saan ang naragsak ti lubong no awan ti kasta? Kasano nga ta? No agtutulag amin dagiti babay alinuklukom kat darupanda ka. Adayo ang mapasamak dayta. Tadida agam mo. Sungbatan nakmata na, Nicole. Sungbatan mo ti idardarirag ko ka. Maikarim ka di adinak baybayan? Apay kung mabaybayan ka ngay. Napudno ang unay kan ka. Damag ko kat adda ka nun asawam. Di mo papatsyan dayta. Apal dalahin. Adala na kailaw anak anang pikot kanyak. Gamsaan ko nga ay ayatan. Apay nga rod anapututam no saan mo nga ay ayatan? Binartagnak. Kat dajay, dyan mo tinapasamak. Kasta ka di? Kat, ikasarnak ka di matlaang? Una, iti amin na simbahan. Basta sungbatan nak, ha? Mabalin ayamat ti kasta. Sinong bata mo, dayjay a Diego? Wan, da kami friend. Ay, apay adi ka man na nagpaduan ang sungbat kan kwa na. Kas iti ko na, nailaw anda ka no laang. Di mo amo, no pudno day tanga ibagbaganakan ka. Mas patyak ni Diego. Umapal lang ti mang ibagbaga nga addan asawa na. Sapay ko mga rod, tapudno nga awan pa'y asawa na. Patyan nak, friend. Day tatimbaga na kanya. Kan, ingka rin na adinak kanubaybayan. Ay na friend, ado dagiti tao analaing nga agkari. Ngam saan akasta ni Diego? Inawis nak nga rod nga agdate kami inton madamdama. Si kakadi day tamasabat ko, Nicole. Asino day tamang salsalabay kan ka? Adda kayo dito'y syudad, nana? Ada kabagyak dito'y akalye. Uy, sabalin sa mo tinasarakam dito'y syudad. Ni, anyangay kumanana. Kunak ba no trabaho ti mayam dito'y? Ngam apay ngay nga adamot kasin sinalabay mo. Nana, adda trabaho. Servidora iti may sa restaurant. Ah, kasta ka day. Sa dino dito ti pagkaskasiraan niyo. Jay Verde abalay, nana. Day taman niyo. Ah, ay kasta ka day. Mbala, ituloy yung agpasya. Taagawid akmat ten ijay away tayo. Sige, nana. Nagturugam idirabi Apay adi kasi mangpot dito'y upaan ta abalay, kalpasan ti detyo ka ni Diego. Ay na, friend, saan mun adamagan no sa dino tinagturugan? Ado dita, ti mabali na pagturugan. Kadwak mat ni Diego. Anya? Labiit kayo pay laang, simurot kan kwa na? Awan tirong ba nga pagdanaga? Agkasar kami kano no maurnos ti amin. Kasano nga rod, no adagayam inkasar na asabali. Apay ayang ipapilit mo nga adda asawa na. Awan kunak lang arudan. Ayun gayam, nasabat mi idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamwanda ijay lugar tayo nga addan ka de-date mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Ambisyosa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician. Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas
Maragsakan launay ni Nicole. Numapan ni Diego iti pagpapaayanda a restaurant. Idi agangay, nagaran ni Diego ken ni Nicole. Kat sinumbatan matadagos ni Nicole. Nga uray adda nakaibaga ken kuana. Nga adda asawa ken putot daytoy. Nasair matirik na ni Cristobal iti naamuan na. Idi napan nagdid na Nicole ken ti kaayan-ayat na. Nasabat da ni Nana Mara. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay aya nga ipapilit mo nga adda asawa na. Awan ko naklangarudan. Aywan gayam, nasabat ni idikalman ni Nana Mara. Anya? No nakita na kayo ka ni Diego, sigurado ang maamuan da iti lugar tayo nga adan ka date mo. Ha? Ay, sigurado lakit di nga iwaras dayjay abakat. Ama ano pagawidon data di na oras? Si kantumat nga men. Uray pagawiden data no dita kayat. Maipapilit da ka di? Saan tan nga ubing? Tapno sumurot talat na iti kayat da? Imbag na nasabat ka, Debra. Adanas ka na maamuam. Anya ka di dayta? Kasla importante. Nagapo ak iti syudad di Kalman. Nakitak di anak mo, nga damang salsalabay kan kuana. Apay salsalabayan da. Masakit nga ta. Nasa lunat. Ti kayat ko asawan. Lalaki, ti kasinsin na labay na. Saan na ka di akadwan ni Melba? Awan mo nakitak ni Melba. Isulaeng, kan ti lalaki, amang salsalabay kan kuana, tinakitak. Kaano ka kadimanin ama panijay ta umayak mamat? Ay, jak pay amo no kaano. Bayam, taiton mapanak, ibagak kan ka, tagkuyog ta. Sige, inakaw, tagdardarasak, adapay papanak, ditakan. Jesus, sa baling haruden tinasarakan ti luko nga ubeng. Ay na, mangibabaeng. Agmaymay sa akan sa manon dita silidyaw, basang. Wan nga rod nana, napanmanan nagpasyar di gayam ko. Panagkita kat, dakkel, tinagbaetan ti edad da iti dayjay alalaki. Ubing ni Nicole, ama idilig ijay lalaki. Wan nga rod nana, 50 atawon ti baet da. Ay, hawan mo't di dakas na Tilaang maday, di na pa'y unay am-ambaw day di asoldado. Wan nga rod nana, day tati ibagbagak, ngam dinak matdenggan. Nataer ngamin kat day di asoldado. Kaaduan na nataer kat kamatan dagiti babae. Isungarod nana, oray kuma no awan asawa na. Agsagana kayo. Adda kano nakastrak a rebelde. Adda nakakita, anagnada iti imburnal nga awan danom na. Sinurod na ti panantidanom, nung kasta agtodo. Sir, kan tayo ka din timburnal, sir? Man, move! Agsinuporta tayo. Basta agsinyasak. Agarudok tayo amapan kadag iti sinkholes. Ngagturong iti imburnal, iti sirok ti kalsada. Sigurado, ije ti limod apag pagnanda. Yes, sir. No iti sirok kaya yanda. Tinagantay la iti bomba. Awan ti agdardarasudos. Siguradon tayo pa nga umuna. Adulakid di ti madadala kalsada, no agdarasudos tayo. Matarimaan tumat lang, sir. Tapno maparmak na kita managdakdakas. Ala, dagiti nabibilag nga armas ti alaan tayo. Sige! Men! Move! Ano dayjay? Ranipak ti paltog. Ay, susapo. Ang mga noda kalaban na giti soldados. Saan unay nga adayo dito dayjay ha? Ngam, apay akas la unag ti daga ti ayan ti ranipak. Kasano ko mga unag ti daga? Kas lang arod na baba apasot ti ayan na. Ha? Ay, sus. May isag maktukat dagiti soldadon. Ikararag tangawan ko mati mapasamak kadakwada. Ni Diego ati ikararagang. Saan ko mamatakas ta ha?
Amin ko maamang isaksakit itigi mong ikararagan ta ida. Dagitan tumat ama nagdakdakas. Ikararagan tamot ida. Asapay ko mata makapanunot da itinasayaat. Saan kat akinadakas? Nangag mo ka di ti damag iti radyo? Ay, jak pa'y mat nagdingag iti radyo, taday naramid ko. Apay ka day. Adda ka no gubat ija igit ti syudad. Sus, pakawanam. Adayo ka di iti ayanda, Nicole. Asidagmat ija ayanda, ti imbaga ti radyo. Rinupak ka no. Disgrasya samot ti maganab ti anak ko iti syudad. Amangan pa'y no dinisgrasya ti nakita ka magsalsalabay kan kuana ah. Imbagak nga minasaanan amapan. Impapilit naman. Anya nga ita. Ay, ay, jak pa'y kaya ti agpasyudad ka dagitoy. Ang mga numatamaan anak iti ko nadaan na yaw awan abala. Ay, narigatan. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mat? Ada ka dumat gubat dita. Apay adi ka pa'y laagawid. Saan mat aditoy ti ayan ti rinupak? Adayo kami, Nanang. Kasanaw no makadanon di tayan yaw. Agawid kayo kit din. Saan amabalin nga agawid kami, Nanang? Adda trabaho mi. Manumat lang ngay ti sweldo makaserbidora. Pagbayad mo pa iti abang ti silid yaw. Ay, Nanang, saan kayo kadi nga agdanag? Agawid akto no agkasar kami iti kaayan ayat ko. Agyan kanto ka di ditoy no at asawam. Ay, saan na? Nagrigat ti biyag di taaway. Di ka kadi mabutan no at damanan rin nupak dita. Nanang, mabalin mi mat ti agpak ni. Nangag ko ti saritaan nyo kaninanang mo. Api nga imbagam nga agkasar kayo. Ay na, friend, awan papanan na no di agkalay sa kaminto. Apay, imbaga na ka di nga agkasar kayo? Saan ka di nga imbaga na laeng sakbay asinong batam? Ibaganan to, tasyak ka no ti ay-ayatan na. Saan kat ati pinututan na. Sapay ko ma, taiyawis na ti panagkasaryo, sakbay nga agsikog ka. Namin anon asimurot ka kankwa na iti hotel. Naragsakap no kasi nga agpa-share kami. Igatangan nakpay no adi ipagatang ko. Kasta tanabiit kayo pa'y. Ngaminton bumaybayag, amangan no saan ton. Ay nasaan ka kadi nga agduwa-duwa iti kaayan ayat ko. Mariknak ti panangipatag na kanya. Agden na kami kano. Pangururayan mi iti panagkalay sa amin. Ado tinagsanod akalaban, sir. Kasta nga rod. Adda sekreto atanal iti ruwar ti syudad. Talaga aloko dagi dyan managdakdakas. Plano da nga agawon ti syudad. Adda ka numang supsuporta kadakwada, ang nabilag a tao. Talaga managdakdakas dagita. Kaya't datagikwa ti saan da akukwa. Isungarod nga adda tayo, amang salaknib iti bukod tayo apagilyan. Pada tayo mat ida a Pilipino. Ngam sabali ti ugali da. Tagikwa inda ti saan da akukwa. Kumusta kayo ngay ngagkakadwa? Awan ka di tinadangran kada kayo? Awan. Addang amin iti unag ti imburnal dagiti kalaban. Imburnal? Api nga iti pa'y imburnal? No sana pa nagtutudo, awan ti danom iti imburnal. Adda inaramid dagiti kabusor at tanal iti unag ti imburnal. Kasano yun, amuan? Adda sibilyan ang nangitiktik kada kami. Nakita na ang naglibas dagiti kabusor. Kat nagturong da iti kabambantayan. Nasirib da. Ngam nasirsirib ti nakakita si Bilyan. Wen nga rod. Isumat lagayam akasla adayo ti ayan tiranipak. Ta itigayam ngarab ti imburnal ti ayan nyo. Imbag nga rod. Tada nakatiktik katakwada. Kat ita, mabuteng dan ang magnapay iti imburnal. No saan ko napuntahan ti loudspeaker? Di tayo ko manaduktalan. Ang naka-record lang gayam, tiranipak ti paltoga. Wen nga rod, sir. Nalayang iti kalukwan, dagiti managdakdakas. Kunak kilinupod nung armas dagiti agrani pa kan itay. Wen nga rod. Ingkabil dalagayam, tapno makalibas da.
Kat inton maminsan, awagan tayo amin dagiti kakadwa. Tabantayan tayo amin nga exit points da. Gaburan tayo kat kung maamin ida na mabalin. Tapno mapupok da iti unag. Ammo da nga ammo tayon ti sikreto da. Saan da siguro nga ulitan ti sumrak ijay? Agsabada kan patay, no mo nagdapay. Agalerto kayo kakadwa. Adda kano kakadwa dagiti naglibas ama nagdakdakas. Kat nagwaras da kano. Manan, kasano nga ta agibusan da kita managdakdakas? Ala, agsagana tayo kit din. Mapalaban tayo manan. Anya kat dagita na tattao. Awan ti mabalin tayo. Dahit ati sinapataan tayo. Timang salaknib, iti umili. Dahito yung matirigat na iti trabaho tayo. Iti anyaman nga oras. Bala ti intay sarangten. Sana bale. Adda umay akakadwa tayo. Ado kanun dagiti managdakdakas. Nabayag siguron dagita ditoy. Saan dala siguro ang nagpadpadlaw? Madlaw mo ka di dagiti babasit asabali a flag. Ana iwagayway iti agduduma at tawa iti pasdag iti asidag. Anya ti kayat asawan daytoy. Diyak maawatan. Amang ano dagiti kalaban dagiti soldado ti adda iti unag. Ha? Anya ti aramidan ta? Ada kanyak ti contact number ni Chris. Iyawag ko man tapno ang muda. Kabusor ka din tinangiwagayway? Nalabit. Flag ti rebelde siguro dagita. Nalabit akayat na nga agawon ti pasdag. At daman nga tan mapasamak arino pa. Iyawag ko man no anya ti kunada. Amangan no rebelde nga agpaiso dagiti adda iti unag ti pasdag. O sige, agawa ang ngaron. Hello, Melba. Nakaawag ka, Mat? Chris, in kayo man kita ang dagiti babasit na iwagayway a flag iti pasdag iti abay ti restaurant. Anya? Babasit a flag kunam? One, adda flag iti amin atawa. Saan matngarod a flag ti Pilipinas? Sige. Agyaman na kitinyawag mo. Anya nga di aramidan nyo? Adda kakaduami nga umay mangkita iti imbagam. Numakumpirma a flag dagiti rebelde. Pumanaw kayon dita. Ha? Apay pumanaw kami pa eh. Sigurado nga adda mapasamak arinupak. Kasta ka di? O sige, ibagak ka dagiti kakadwak dito eh. Ala, yawag ko ken ka adagos. No rebelde dagiti adda dita pasdag. Anya ti imbaga ni Chris? Ada ka no umay mangkita. No flag dagiti rebelde. Pumanaw tayo kano dito eh. Ha? Gubat ka di manan? Uwan ka no. No rebelde ti adda iti unag ti pasdag. Tinangiwagayway iti sabali a flag. Ay, kastoy gayam ti biyag ti soldado. Agsabada iti paggad, anyaman nga oras. Ready, men, move! Rumaw tayo manan! Yes, sir! Parang magan tayo dagita, kabusor! Nakasagana kami, sir! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ambisyosa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.